Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer-euq garkawv maqjir-euq mirnae, iqnan par maeq tawq ma de. Mirnan maeq-eu khoer noeqtaq ma laq? Aqjox-aer ghae-eu nya. Naef Saqdaq teumawr hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-aq, mq khoertav jawr ngae aqjeq pyeuf-eu ta. Mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf iqbax mr-awr, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi tae ka lef ngae, naef yawsanr pyeufle-euq mae. Noeqtaq ma laq? Naef laer aer-eu dawqtsuif aqjeq-a. Naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr puiq-eu, Miqyaer-anr muir-eu, khaq-eu yawsanr laer aermawf mae. Teumirnae, naef-aq, maqmuir ni yawdoer yawhaiq maqjanr ni, maqmr ni, yawmuiq jeq janr-eu arnan tiqnan-iq maqjav-a. Aqmyanluf tsawrhaqzaq-anr guqjaq luf, lavguv lavga luf-awr, bi nar bi gawr-awr, bi shaq bi yanq-awr, jir bi jir luf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 11, yawhuiq 12 yawnyir 11-anr hawsher. 88 khof byanni naef ur ur-aer narluf-eu yaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. 88 khof narkhawv laf-eu laer aer-eu-aq, maqtaef-ar nae, naef urler taq-awr nae narnar gawrgawr-aer shaqluf-eu mae. Darcuif yawkhof khof laer narpyeuf taq-awr, maqpar mrdawr khof nyani shaq-eu mae. Tiqnan-aq, Yeqsur yaqmiqzaq khoerghaq-anr yamawr ngae, ghawqshaq gaq-awr, nargawr lavtaq naeq-awr, darcuif lavdawr naeq-eu mae. Khoermirnae, laqkhaq caer caer-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq teughaq-euq zir-anr hawngae, arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae nga. 88 khof byanni naef yawhaiq yawsanr urtaq-awr narluf-eu darcuif yawkhof maqmr dawr nyani narpyeuf taq-euq mae. Yeqsur nae lavtaq-awr lavmuiq naeq-eu arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-anr gaq-awr aqdui-euq shaqzanq cawba cawpi le-euq Miqyaer mae. Teumirnae, arhu jawrdzeur laf-euq deuq-anr cawba nya-euq lof-aer, iqnan jawrluf-eu deuq-anr khawf cawba nya-eu mae. Naef-euq zaqkhav geuf geuf-aer shaqluf-eu deuq-anr maqaer, naef guqjaq luf guqdawr luf narnar gawrgawr-aer shaqluf-eu deuq-anr maqaer, lavtaq lavcir-awr, bibuq bi law-ir-awr, laqkhaq bi caer lar nya-eu mae. Aerkhawf, aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, aqyawf-anr yaghoe aqyawf-anr yajan mae. Aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan nar, Yeqsur nawq-euq gharduq maqmr nya maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Yeqsur maqjanr nya-eu Yeqsur-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a. Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-anr khartanq puq le-eu deuq-anr maqaer, aqyawf-anr khartanq sarlar-eu deuq-anr maqaer, naef taedov naeq nargawr lavtaq naeq-eu mae. Khoergar durni, Yeqsur-aq, arhu hawr-eu nymq-mr, mirnan hawr-eu iqnan aqkar ba keuvni, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu, aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan-eu deuq-anr yawqjeq navluf janrnaeq mrnaeq nya mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-awq. Nawq-euq shaqzanq iqbax nargawr-anr nawr buq-ir-awr, nawq-euq daef-eu saflar mqmaq maqbyav zarzir nuisar of nuisar ya-eu jeq ya-awr, aqyawf naeq-aer yadaef taef-a. Naef Saqdaq-euq uqmov taqpar jawr. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu yawsanr mae. Maqkuv yawhuiq 9 yawnyir 25, yawhuiq 9 yawnyir 25-anr khawrsher, Naef Saqdaq aqdui tsawrhaqzaq-anr arnavni lavcawv mawf-eu nga. Aqdzawq bidzawq-ir, tsawruq biuq, mawrbawq bicoq, naqbawq bibawq-ir-eu mae. Teunavni aqdui tsawrhaqzaq-anr janrsaq janryanq naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur naef yawjawf yawhaiq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq teughaq-anr nae dov-ir-awq. Aqkar ba keuvni aqyawf-euq lafkhoer taqpar urlar laer dawq bif-awr bicaevdov-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 43, yawhuiq 12 yawnyir 43-anr khawrsher, naef yawjawf teumawr tsawrhaq tiq ghaq-anr ur-eu dov-ir-awr, yawqgar yawq-anr jawrduq pov-ir ngae maqpov mawr-aer, ngaq nae dovle-euq ghaq-anr parhaw ler ma laer noeq-awr hawlar ngae, yawsanr tiq sanr-iq maqjawr ni, yawf ngaef-aer jav gar yamawr-awr, khoerghaq-euq lafkhoer parjawr khoflar-euq mae. Heupov jawr-aq, aqyawf taef-aer maqjawr ni khaiq duidui-eu naef siqmanr-anr parpov mawrlaf-awr sheuq-awr zifdan ni jawrduq danlar-euq mae. Teumirnae tsawrhaq teughaq yawbae navmaqtser pardoer dzaeqlar-eu mae. Yawbae-aq, naef tiq mawr jawr-eu taefmae. Nymq-mr povjawr-aq, siqmawr parjawr urlar-eu mirnae, tsawr uq lof-aer pyeuf taef-a. Heuzir-anr daef-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-euq khoertav khoerlof-aer keuvle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer mae. Aqdui Yeqsur-anr maqjan ngae, yawqghaq navluf-eu lafkhoer naef yawsanr jawrluf mae. Aerkhawf, nawr Yeqsur-anr jan-eu mirnae, nawq-euq lafkhoer Yeqsur jawr urlar-euq baqdanae, naef yawsanr caevdov-awr, yawqgar yawq jawrduq pov-ir-eu mae. Nawr Yeqsur-anr jan-eu ghaq baq-ir-awr, Yeqsur-anr maqpar ghoe nar, nawq-euq lafkhoer Yeqsur maqpar jawr-eu mirnae, dzeurlar ngae nawq-euq lafkhoer jawr haw-euq naef khoermawr parjawr urkhof lar-eu mae. Teupov-aq, aqyawf taef-aer nawq-euq lafkhoer maqpar jawr-a. Aqyawf taf-aer khaqjaeq-eu naef yawsanr siqmawr-anr povmawr-ir-awr, nawq-euq lafkhoer jawrduq danlar-eu mirnae, yawbae naef yawsanr tiq mawr jawr ngae coeq-eu navmaqtser, siqbymr par doer dzaeq par coeq dzaeqlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yeqsur-anr khageuf-eu taf nar, naef yawsanr nawq-euq lafkhoer maqpar bijawr khoflarni, Miqyaer nae biflaf-euq keuka khawr-eu Miqyaer-euq micaer saf-awr jawr-awq. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur-anr janlar-eu nan-anr nae danqbae-awr, jirjir ngae nan keuvni, nawq-euq lafkhoer jawr haw-euq khaqyae-eu naef yawsanr naeq-aer gui yadeuv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 27, yawhuiq 20 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, nyirpaq savma deuq-anr lafjeuq shar-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, khaqlo nae bisaef gar yadaq taef-a. Khoerlof-aer kharmr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqhar yawqha yashirni mr gar dur taef-a laer aer-eu mae. Nyiq Sanqpaq yawhuiq 23 yawnyir 24, yawhuiq 23 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu Hirlaqkir nae uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jav-eu gar mawr-euq sanqbof paryo khoerdmq lafkhoer bofanr taq-euq garkawv-anr tsaqni, Yeqlursaqlaeq meuq hawr-eu Yurdav mirkhanq lafkhoer kharjawr kharjav-eu nyirpaq savma deuq, jamaw mawr-eu deuq hawr-eu, nymrkhanq lafkhoer jav-eu tanqpanq aqma mawrkawr deuq, lawrkiq yaq uqduq tanq ngae geuf-eu keuka dawqtawvluf, Sanqpaq Yawrshuif nae biqdzae jir-euq mae. Sanqpaq Yawrshuif-aq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-euq maeqnan yawmuiq-aer cantae-awr daef-eu tiq ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyirpaq savma deuq naef yawsanr-euq dawq-anr narhaq narhaq-aer, nyirpaq shirshir-aer aqdui-anr gheu pyawv lar nya mae. Nyirpaq savma deuq tersar yawnanq yawghanr bawbaw-aer shirnya-eu nyirpaq savma deuq-anr bighoe ni aqdui-anr gheu pyawv lar nya mae. Daefluf-eu deuq-euq danyar shirdzeur-euq deuq naeq-anr dawq ngaeqcawq taf-awr, naef yawsanr deuq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq taef-a laer nyirpaq savma deuq aerlar taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf khoerlof-aer mr gar maqya zanqler-a. Nawmaf aqyawfmaf-anr heulof-aer aerkhof naeq-awq. Sanqpaq Miqyaer maeqnaeq tsovnaeq laf-eu jeq-anr narhaq geuf-awq. Nyirpaq savma deuq aer-eu dawq-anr taq narhaq-a. Aqyawfmaf nae aer-eu jeq-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Naef Saqdaq-euq maershuir-euq dawq ngaeq-eu taefmae. Naef yawsanr-aq, tsawrhaq yawmuiq khawf geufnya, yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer yawmuiq khawf janrgeuf nya mae. Tsawrhaqzaq deuq aqyawf-euq maershuir maeqnan aqjox-aer ghae-awr nae caw tae lar nya nga laer pyawq-eu taefmae. Naef-aq, jaqmyawf maershuir-euq yawsanr taefmae. Tiq Sanqpaq yawhuiq 22, yawnyir 22 hawr 23, yawhuiq 22, yawnyir 22 hawr-eu 23 lafkhoer, Miqyaer aer-eu, Nawr aqjox-aer maershuir shuir-eu ghae te laer narhaq ngae, ngar ir-awr, sanqpaq Aqkhav-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq jaqmyawf myawfni jan-ir ma laer, yawsanr khoersanr aer-eu mae. Tov-aer mar-iq, ir-awr shuir-ir haw-awq. Shuir tawv nya-eu bawle laer Sanqpaq Miqyaer khawf aer-eu mae. Heu-aq, aqjox-aer pyeuf dzeur yaf-euq garkawv mae. Yawsanr khoersanr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr maershuir shuir-awr, Aqkhav-anr nawr guirdeuv-ir khawf, maqshir ni tiqjeq-iq maqtsaq larni deuvghaq-awr yaghof lar taef-a laer bi aernaeq-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yawqghaq yawq paraer naeq-eu, aqyawfmaf nawq-anr jaqmyawf myawf-eu mae. Luq-ir ser-ir-eu jeq nawq-euq khoertav keuvle taef-a de. Nawr guirdeuv-ir-euq tiqjeq-iq maqtsaq larni ghofkeuv lar nya-euq nar, Miqyaer ngaq-anr ghoe-awr dawq ngaeq-eu maqngeur-a. Ngaq nae aer-euq dawq-anr yawqghaq navluf yawmuiq paq-aer noeqtaq-awq laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Aqkhav Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu teughaq-euq dawq-anr maqjan ni, yawsanr khoersanr nae maershuir shuir-awr bi aernaeq-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerdeuq-euq dawq-anr jan-awr, guir deuv-ir-awr, deuvcae caeluf ngae, aqcawq-euq yaer nae beuvlaf-euq kavmyaq aqkhav-anr yawler-awr, siq ardzaeq-aer yoer-eu mirnae, uqcif uqtaw tawle ngae, aqkhav shircaev shaw-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer dawrcoeni aernaeq-eu ghaq-eu dawq-anr maqjan ni, yawsanr khoersanr nae maershuir shuir-awr bi aernaeq-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerdeuq-euq dawq-anr jan-awr nae deuv-ir ngaejawr, yawdaef-aer maqngeur, yawshir-aer yatawq khof laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, naef Saqdaq yawsanr-aq, yawmuiq janrgeuf-awr, arsaq saqlar ngae, yawdoer yawhaiq yawcawv bipyeuf lar-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 1, yawhuiq 4 yawnyir 1-anr hawsher, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a laer, Yawsanr Miqyaer aer-eu mae. Aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq-anr narhaq-awr, naef maeq-eu tsov-eu maeqnan caw tae ghae taef-a laer aer-eu mae. Naef Saqdaq jaqmyawf myawf nya duidui-eu tsawrhaq-anr ghoeghoe-aer khoerlof-aer maeqnaeq taef-a. Arnavni doer arnavni jawf-eu yawsanr nga laer hawsher. Tsawrhaq armaf mafma Yeqsur jawrgar caevghae lafluf gar Yeqsur yamawr ngae, naef yawjawf khoermanr-anr daeqdaeq-aer aernaeq-eu, Aqdzawq bidzawq naqbawq bibawq-eu naeq-or, nawr tsawrhaq teughaq-euq lafkhoer nae dov-ir-awq. Aqkar ba keuvni aqyawf-euq lafkhoer tiqjawr-iq taqpar urkhof lar laer aernaeq-awr nae taedov ghae-euq mae. Mirtsaq heu khoertav naef yawsanr, naef yawjawf, naef yawhaiq jawr-awr, tsawrhaqzaq-anr lavluf lavsher lavcawv-awr, lavshaq lavyanq-awr, navnar gawrgawr-aer bishaq-awr, tsawr uq bi uq, mawrbawq bi coqluf-eu gar Yeqsur mawr-awr, Yeqsur ghawqshaq gaq-awr naef taedov naeq, mawrbawq coq-eu bi shawrlar, tsawr uq uq-eu bi shawrlar-euq mae. Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-eu nga. Nar-eu gawr-eu lavtaq naeq-eu taef-aer maqngeurni, aqyawf-euq zir khawf aqdui gharduq damq naeqlaf-awr, shirdan lawrdan naeqlaf-awr, kakhof naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan nar, naef khaeq-eu khav-eu gar maqpar yadaq maqpar yaguv-eu uqtaf, aqdui-euq daef-eu saflar daefzir yawshuif khawf yanya-awr, mq khoertav mirkhanq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir nuisar of of-aer yajawr mae. Teumirnae Yeqsur-aq, nuisar bi of of-eu Miqyaer mae. Teumirnae mirtsaq khoertav daefle-awr aqdui naef-eu zaqkhav geuf geuf-aer naef nae khaeqnaeq khavnaeq-awr bi shaqluf-eu gar kakhof naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae naef-anr maqghoe ni Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer, heuzir daef ngae nae noeqtmq-awr, noeqyif noeqtsov taq-awr daef-eu tsawrhaq saflar yadaef-eu zir yawshuif ya mae. Teumirnae naef aqdui tsawrhaqzaq deuq-eu zir yawshuif yanya-eu gar maqbi yanya ni, aqyawfmaf naeq-aer bi shaq bi yanq cawle-eu laer, yawqnan navluf muirluf shuirluf-awr lavcawv luf-eu mae. Mirtsaq heu khoertav naef taf-aer doer-eu khaiq-eu jeq tiqjeq-iq maqpar jawr mae. Teumirnae Miqyaer naef deuq-anr yarkhaq dar-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr-eu 2-anr hawsher, Yorhaq aer-eu, Mqtav ghaqkhaer yawqghaq yawq, mq-anr nae yaqkale luf gar ngar yamawr-euq ma. Aqyawf-aq, huiqdui dui-eu baoq anr-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer baqdanae mirtsaq khoertav yawshaef byanluf mae. Aqyawf yawkhav-aer aer-eu, Tsawrmyanr yawrdov-eu Baqburloq meuq gavbyav jir mae, gavbyav jir mae. Meuq khoermeuq-aq, naef-euq jawrduq khawr-eu jawflaf ni ghae-eu yawsanr deuq caev yaf duq jawr yaf duq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Baqburloq meuq-aq, iqnan aqdui jawrluf-eu mirtsaq heumir pyeuf-eu mae. Mirtsaq heu khoertav yawsanr yawhaiq pyeuf-eu naef-euq yawsanr jawrduq hawr-eu caev yaf duq pyeuf-eu mae. Teumirnae, tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir yawoer heu mirtsaq heu keuqdzae taef-a. Teu-aq, yarkhaq dar-eu jeq pyeuf mae. Yawsanr yawhaiq yawjawf pyeuf-eu naef heudeuq-aq, nymq-mr tiqkhaeq jawr yaf caev yaf nya-awr, tsawrhaqzaq-anr murjur jur maershuir shuir shuir-aer jawr nya-eu taefmae. Miqyaer aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-awr, siqbuir lanma-anr bi anr ir-eu arnan tiqnan sar-ir tiqnan tae mir larluf mae. Teubaqda nae ngamaf-euq arnan hawr-eu aryamq-aq, ardzaeq-aer maqpar javlar-eu nga laer, naef yawsanr yawhaiq deuq siqnya-eu mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr maqaer, Miqyaer zaq maqpyeuf-eu lawrkiq zaqdeuq-anr maqaer, aqjox-aer ghae-awr nae aqyawfmaf-euq maeqnan bi caw tae le-eu tsawrhaq myaqlar nyani, yawqnan navluf, yawqmir navluf sanrluf jawqluf-eu maqnaqler-a. Maeqjuir bijuir-eu jeq, myavbi nav-eu jeq, yawhaiq bimr-eu jeq, aqcawq-euq myawq bikhoeq-awr aqcawq nae bidiq saef-eu jeq, heudeuq naef yawsanr gar mr duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq cawq myaqlarni mr duidui luf-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awr nae yawbeur beur laer yawdaef daef-awq. Kakhof-eu jeq maqya nmq-mr de. Nawq-euq daef-eu saflar naef deuq naeq-aer maqya shaqcaw ir ni, jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr zifdan ni jawr-awq. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyan-eu dzarkeuv le ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer-anr nawr anaeq yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, nawq-euq Miqyaer nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq myavcawq deuq, mirkhanq doeni ghoer tersar dawq, nawr dawq nar jirjer taqpar dawq de. Gaqmawr-ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq, noeqtmq-awr-ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-awr, Miqyaer nawr gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yadov luf maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya cawq deuq, mirkhanq doeni ghoer tersar dawq, nawr gaq nar jirjer taqpar dawq de. Nawr gaq nar jirjer taqpar dawq de. Nawr gaq nar jirjer taqpar dawq de. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq-ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr baw zaqdeuq-anr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.